400 ini baru DP-nya ya. Baru DP. Iya. Karena ya memang banyak ini. banyak jadi mesin itu kurang ya. Ini apa ini bos? Bawa uang. Buat apa ini pak kira-kira? dan ada customer baru ya. Ini termasuk Sultan. Ya, membelanjakan sedikit daripada hartanya untuk membeli produk SPL ya, karena saking cintanya karo produk SPL ya. Ya karena ini loh, delok salone Blizzard iki loh, jadi kayak kepingin malah bisa nih. Satu Ya. set ya pak? Iya, satu set lagi. Ini 400 ini baru DP-nya ya. Baru DP. Iya. Karena ya memang Banyak ini. banyak jadi mesin itu kurang ya. Ini Mas David Blizzard ya. Ini sekalian nanti mau upgrade. Iya. Mau upgrade untuk 2026. Iya. Mungkin speaker Bisa 2026 Iya. full upgrade. Anu ini. Full upgrade. Ya ampun deh. Terima kasih. Ya harus di DP ya. Jadi pemesanan itu nanti kan setelah barangnya disediakan ya karena yang sisanya dibayar. Ya ini cuma DP-nya ya. DP-nya dulu ya. Soalnya kok KP apot. Masih kertas kono ya apot. Terima kasih ya.